Pulau Barat. Mutiara meunan tu kan perputaran di karena bulan. Oh, tak ada Barat. Kon di sebelah barat berarti. Kon arah barat tak ada. Arah Ka'bah. Jadi tahun 77 saja ya. Dijak dua boh ulama di Aceh. Muara. Lupa tu dia. Duduk di Alung. Terus seumayang dikeue Ka'bah. Lhèe, hai Teungku. Tuhan nyoe peugah wajéb hadap kiblat. Nyoe hai. Kan hina wajéb hadap kan? Di rumoh tanyoe ni, Mekah. Dan tempat tu. Kena laju rumah, kena laju putra. Di mana? Ingin dasar. Meunan hana beda, beda dulu itu jihad pula. Kalau in dengan zan, kadang-kadang gede tu, Ka'bah, Ka'bah siang kena. Ya. Pun zan siang kena. Cuma dan zan kena, kata hana kena. Yakin hana kena. Zan. Jadi, nyang peugah in nyan, nyan ka geupeugah benda. Tapi ujong jih kunci zan tu. Nyan bak zan nyan geumeusaho keu jihad. Hana mungken nyan. Bèk tapeugah inoe di Makkah mantong. Bèk peugah Makkah, di luwa meuseujid mantong. Bèk tapeugah lam meuseujid hana deuh deungon Ka'bah. Hana pat. Hana deuh di yue-yue jih. Pasti zan. Pasti jihad. Keunan, nyan Ka'bah. Kan yakin jiôh mubah, maka jiôh ubah. Nyoe brat salah, nyoe. Yakin tu brat meugeusé, berarti payah ubah. Yakin tu brat meugeusé, dah ubah. Alif dua arah, alif dua arah, kan? Oke, oke. Tentang salat sunat panyang tu. Tapi panyang tentang sunat. Baiklah.